Ni bula vinaka na turaga kei na marama ena noda vanua lomani o Viti. Vaka tale ga kina vei kemuni tale ga na taci keimami vakayalo ni vakarorogo tale tu ga mai na veiyasai vuravura. Na yakavi nikua dau tu ga na katokatoni vakarorogo mai keitou na tavoca i na Siga Tabu ni tina qo. Keitou vakabula tiko yani baleta ni keitou vakabauta ni ka sa veivakarautaki kina na Kalou na loma ni matavuvale, na Rio Board, ena vuku ni kena gadrevi na vakadewataki ni tukutuku ni nona matanitu na Kalou ena sere. Na sere ka toni tiko qo e levu ga na sere ni noda gauna vata kei na noda Kalou. Ka o keitou vakabauta ni na veivuke sara vakalevu vei keda ena vuku ni noda sokalou kei na gauna, noda gauna taudua vata kei na noda Kalou. Meda raica kina na veigaunisala titobu e kauti keda kina vakatitobu na Kalou ni da rogoca na sere ena veimataka se na gauna ni nomudou vakacacabo ena mata ni Kalou. Sa vakabauta ni na veivuke kina na Kalou ni Yalo Tabu ki na noda bula vakadodonu. Vakabauta ni na veivakabulai, na veisereki, ka na tale ga kina na veivakagalalotaki na Kalou ni da na rogoca tiko na veiqaqa ni sere. Ena tarai kina na noda bula ka vakauasivi ni na kauta mai vei keda dua na vakacegu sega ni solia vuravura, e tiko ga mai vua na Kalou. Sa kena levu sara. Na nona ivola na daunisame, e 150 na iotioti ni Same. E vakayatuyatutaka tiko kina o Tevita ni ka dina na vakavuvulitaka. Dua na vosa lekaleka qai cavuta o koya, na ka kece ga e cegu rawa. Let everything has breath praise God. Kena ibalebale e dua na inaki ni nomu cegu o dou na raica. Na sici qoka eratou biuta vata na veiyatuvosa eso kei na kena ilagalaga. Nodra vinakata ga me laveti na Kalou. Ni o rogoca na sici qoka, sega wale ga ni o na rogoca na rorogo ni sere, kena ibalebale kei na qaqana kei na yalo e lagati tiko kina. E vinakati ga me dusia vei keda ni o cegu tiko. Mo laveti. Vakalougatataki kemuni. Na vakavinavinakataka tiko na Kalou. Vakavinavinakataki kemuni tiko na vakarorogo tiko mai. Kila ni album ni worship qo e sega ni rawarawa na kena biu vata kece na sere me rawa ni dua na album. Ia na CD sa tiko qo e mataqu. Au kila e 11 na sere. E sere sara ga ni vakacacabo. E baleta sara ga na noda veiqaravi vata kei na Kalou. Niu kauta vata mai na vica na sere qo, niu biuta vata me tekivu na nomu vakacacabo me yacova sara ni lai oti. Bibi vei keitou me vakavinakataki na yalomu vua na Kalou. Ni kevaka o malumalumu mo vakaukauwataki, kevaka o tu cala tu mo tu donu mai na vanua iko vakasaqara kina, mo na kila tiko ni dua na Kalou e tiko na veigauna taucoko e tiko kina nomu bula ena siga vinaka nidai. Dua na vosa e tiko va na ivola kabi tiko na yasaqu imawi, e volai tiko kina o koya, for your quiet time. Au kila ni dau kila vakavinaka na bula ni qaravi Kalou. Na gauna vinaka duadua na noda gauna vata kei na Kalou. Emeni. Na gauna vinaka duadua o dau vakila o iko vata kei na Kalou na veimataka taucoko. Kevaka iko kila ni sa malumalumu tiko na nomu quiet time, se o sa sega ni cakava vakavinaka na nomu lotu na veimataka lailai, rogoca e vica na sere tiko oqo. Ena vakaukauwataki iko mo rawa ni o toso voleka yani vua na Kalou ena siga vinaka nidai. E vakatokai tiko na katokatoni oqo na Rehoboth Extravagant Worship. na kena ibalebale vakaivolatabu, na worship becomes your lifestyle. Keitou cakava kina e dua na ka, dua na ilakolako ni kena rogoci na sere oqo, na nomu vakavinakataka iko na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou ena siga vinaka nidai. Me noda vata na loloma ni Kalou kei na nona veivakalougatataki ena siga vinaka. Au vakabauta ni sa rogoca na sere. Au vakabauta sa tekivu me yavavala na Yalo ni Kalou ki na nomuni bula. Au sa laveta kina na vakavinavinaka vei kemuni kece na taciqu, na ganequ, na veitacini vakayalo, matavakabauta vaKarisito, ni sa rogoca na veiqaqa ni sere ena vuku kina me tavoci tiko na CD qo. Ka levu kina na vakavinavinaka nomuni na vakarogoca tiko na qaqa ni sere ya. Ka sa tu tale ga na vakanuinui vei kemuni ni na vakayaco bula vakauasivi na kena gadrevi me na yacovi kemuni yani. Sa na volitaki tiko na CD qo ena 20 na dola vei keda na tiko qo e Viti. Vei kemuni na tiko mai valagi, ni na qai veitaratara tale tiko ga mai ena noqu naba ni talevoni ga. Me vaka tale ni na vakayacori tale tiko ga kina na combine, na Central Eastern Division ena Dome. Ena biu tale tiko ga ni na dela ni tepeli me na qai lai volitaki tale tiko ga ni kina vei keda na lewe ni matavuvale, matavakabauta vaKarisito ena loma ni noda vanua lomani qo Viti, vei keda tiko qo e Viti Levu, uasivi na loma ni Central Eastern Division. Au vakabauta ni da na cavuikalawa kina me da mai duavata kei na tokoni na cakacaka ni noda talave cake na noda bula vakayalo ni veiwekani vata kei na Kalou. Vinaka sara vakalevu na vakarorogo mai, ni kalougata sara tiko.